Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. A nukhia penpen a laizang ang tung in ah Topa hehpihna tawh a hampha penpen Topa nei koih hi. Topa minthanna tang ta hen. Dingsi vang ka cih leh dit lo thei lo khat in om in ah, Khampat ka up lai a Bawa tit kuan in ka kuan lai ka kuan uh a, lampi hawh guam kha ka to pheiphei uh leh suang tumpi khat ka mu un, ka gawngpa un bang gen a hei cih leh, ha, di chau, di chau cia dawh, ka law lo mi ya nai dawh bu. E, i phaya tawng nai ma ma mo bu. Ci maw a san. Halleluiah. Halleluiah. E, i phaya nai lo ding khat zaw om lo hi. Halleluiah. To ding kingkeng siang cia ka hanciam pen hi leh ei kalkhia khat om maw in ah tua pen Kha Siangtho Topan ei dinkhiatsa ahi hi. Tua Topa minthanna tang ta hi. I cia i lam ziahziahte phatnate haw ka ngaihsut ta ciah ki om khong thei nawn lo hi a. Hum khum hi lai 86 kim hun lai-a pen hi leh, disco lan sal tawh hi leh, Zomi nam pawi-a, zan tungtawn a, a piah dah ka la hun khat phaw maw ka ve, halleluiah. Khampat a Zomi nam pawi-a, disco dan sal tawh, ka la caw heng hun lai hi a. Kang suai ziahziah Amthangte pawl, Umengpute pawl hi a. Kang vat ziahziah khat tawh kiphawk in ah. Tuni pen Topan a lungdam dia i bawlna ni hi, halleluiah. Lungdam un. Halleluiah. Lungdam un ka cih leh, lungdam un a ci Topa kammal bek khat vei khut metna tawh muak ziahziah dih hi hang. Halleluiah. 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 I Topa minthanna tang ta hen. I pawlpi pen meza bang a al limlem ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I tawm hangin, lai sungah khat in, thu a get va long in ah, en la kuamah phawk lo, mi la eng phawk lo a ci dan khat a. Ei zong koimah phawk kal lo hi a, Topa phatna sungah nop i sahna pen ute naute, kumbul a kipansa tuni ciang dong ei cing ei kem i Topa. Halleluiah. I suai ei to ei na ei cing ei kem i Topa. Haksatna pawlpawlte paltam a leh Topa in a gal khat a gualzawhna i ngahpihna lamdangte, tuni in lungdam i kona, i sunkhiatna ni ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Van a sang belna aw, leitung nei mite tungah. Van a sang belna aw, leitung nei mite tungah. Nopna om kim ding mal khat ciang lungtang tawh Jesu suah lungdamna thupha hong tung ta hi. Tuni eite tawh Emmanuel, Emmanuel Pasian ahihna, eite tawh hong omkhawm ding Emmanuel min a pua Jesu a mua ahi hang. Halleluiah. Nakpi tak a ka lungdam a, i cia phatnate zong, guai i pawlpi pen dawi het siai. I worship teng beh siam va ka cih leh khu a nual langa om tupi pawlkhat zong, nau tawh buai a sam, a samling pawlkhat zong pen hi leh, e lai a pei maw ve ha leh lamdang sa mei guai. Papi pawl kithing nai lo ve u pawlkhat leh letlet pai tawh bang tawh, Myanmar kawmah dah pawlkhat tawh bang tawh. Halleluiah. Ute naute, phatna sungah bang om e hei cih leh gualzawhna om hi. Halleluiah. I lung a kham ciangin leh phat ziau dih hi lel hi. Halleluiah. Kei bang ka lungkham, ka lungkham thei zel ve khat veivei i a. Ka sai nei lai bang pet kilungkham mahmah in ah, ahi hang bang tawh ta ka lungkham pen sialsial in gengen in thumthum tautau leng pen ka guhtui beh kang ding a, ei a, ka vun beh cian ding ahi manin ci-in ah. Siam lopi in ka guitar khat ka nei hi-in ah, kei a tawntung guitar khat peuh ka nei den, ka vom den pong hi-in ah. Ta A7 tawh dawng khat ka hit ziau i a ci dan khat. A7 khi khat beh tawh dawng khat hit ci dan in ka siam lo dan. Ahi hang a tua mi sung pan hehnemna hong pia uh a long hi ute naute. Halleluiah. Tuni pawlpi in tena worship nang bawl uh a Pasian i phat a, i dial letlet ciang ute naute, thu dang om lo. Gualzawhna lianin eite ei zuan ahi. Halleluiah. Hamphatna lian eite ei zuan ei nehneh ta ahi hi. Khum lai ka mangngilh thei lo, ka u Kenneth. I a, i Zo a sipi. In ah bang gen e ci Malaysia. Tami pen ka si ta dong mangngilh si vang ka ci vat. Tana kapte tawh i a. In ah bang ci maw ahi ci leh, ute naute aw, phatphat leh kibe laplap hi ci se ci ci. Phat si leh a kikiam semsem zaw hi ci pen keima nuntakna sung ka khansa ngiat hi. Tua pen ute naute a phatphatte pen bang ci e ci leh a kibe laplap hi ei. Ei kibe laplap i mu lo hangin leh Topan ei na belap thitthiat ahi. Halleluiah. I phat lo ciang leh a kikiam semsem dan keima kha nuntakna sungah zong thu ka na nget leh ka nget, ka na nget lo kikhai hi. Nitak khat limtanna a bangci de, bangci ding e, zuzu tawh Pasian phat lel hi a. Lai bangah at thei leh Topa ngaingai ci leh a nuam pian dan khat hun ciang. Hopihna leh manggina, bulgina zong kiman lo hi a. Ina i mang po siam a ci dan khat hi. Ute naute i kihop sawn ding tampi tak om ina tuni ina, kei ina kang hop sawn thei ding leh, kang pulak theih dingin ah teci panna tomno kang nei nuam hi. I Lai Siangtho pen i ciah Emmanuel a ci pen, Mate lian 1 neu 43na ah Emmanuel ci pen eite tawh om khawm ding a ci ngiat Jesu pen tuni-in ah i lungtang sungah i paizaw tak ciangin ah Topa'n kum kipat a pan ei kepnate teci hong pang nuam hi ing. Nuasia kang pei dingin, Fort Valley bangah tu bang hunte ban, Christmas Fort Valley a mang dia kingaihsun ka hi zaw a. Ahi hang na thungetna uh hat a ta dei mah, tanah ka tate i thungetna hat a ta dei mah thei ta lo. Ka aikuah kan hanga, aikuah nuam le nuam si leh a kisawn a kikaikhiat dan bang khat a ka khansa hi inah. Inah in ka tanah ka tate kung ka tun ciang bang gen ka hei ci leh, banga thu nei ci hanget kinula. No thu na nget si cin kei note kung ang pei lo, note ang bel ang tung zenzen lai. Kei ka khop kha uisa kham khop a ka omna mun a kiom ngengngongpi. Bang dia thungetna tawh nei tal kai gumsan ei cia phun ka ve. Gumsan mahmah kei ka omna nuam a sa lel hi veng aw a ci pa pen. Ta sungah Topa a deina om hi dei ven. Topa in ah tami mun sawk Christmas ei mansahna thu pen napi ta in Topa hoihna ka mu nading hi zaw hi ci-in ah ka khentel thei a. Muhkhialhna om ta mah leh muhphatna dingin Topan tuni-in a teci ei pangsa i man tawh Topa minthanna tang ta hi. Tami khat i aw nihna ah tami Tulsa kang tun tak ciang ka ci un a te ka nasep dan khat uh. Ci le sa gol kei maw in ah, naptui tol kei maw in vai kuan kuan tona ah gui tam nading vive ang om in ah. Biakinn mang zong tu dong ciang pongman a kitung nai lo. Bangci ding e, tami khuahun om dan i a bangci ding e, a thuah siam nai lo ka hi dih uai mah hi van. Ina biakinn ang kitung zing loin tam pen ci tante a lut kia ta. Ka mitteng khat vei le zawlsah le khat vei le pumsah zel, tung da nei da zel. Ca bang mawhna pit ka sui ka mu thei dih ahi maw a ve. An tu ka suisui le tu dong ciang mu sam sing a, halleluiah. Ina bang om e hei ci leh khat vei na ka tapa la ina ka va pei ta a. Ka va pei ta ciang mah Walzu sang ka hi na ninga ni sial a, a u a man lo ciang ka va dot zel hi na. Tua le tua mi ni pen nau cia pian ina ka nasep ding la lo ding them deng teng phesia pawlpawl op teng tawh bang tawh a lapsih kha leng ci khat hi ina. In kinaw pian ka ve. Kinaw ina tana tai phei ina tana mansi leng ka la ina talang lai pen normal lai pen awng. Ina tana ungli lut dite pen dimai cia kei la kinaw nuam in talang lut nuam. Lut in a chet pia pia a sengnel pia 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 ina. Tua le awng e cin ka lut le na awng lo dan hi na khat ang ta in kei zong a pang ta pung cia ka phuh phiah paipai. Cia khat a kuah pai hi ciang a. Gualpa zong ta hawt ei tumsan pa nang cia sa nang kui kei in, bangci de a meisan meivom ang piah kei in ta pa kot phong ciang hon in ei siu ka bang hang nei phuai bang de nei phuai ei ci. Tangval mei hol i li le khat veu. Ta le kei zong khat titi a kumin dawng zong dawng lo in ka phong ka la in nai vuanvuan ka hat pai. Nai vuanvuan ka hat le ka liang ko ai beh. Nai vuanvuan nang hat dih si kei hat dih bo ei ci ta. Khat bo bo hat le kibang lel zaw ken nai vuanvuan nai vuan phi se sa insurance na nei ma ka le ci. Nei mang ci. Kei zong insurance nei ma tua insurance kiphi sian sa vai e ci na. Ka kiho uh le ta ama mawtaw pen ang et ngen nguat vel zut in tangval khat vo in. Tua le bang ang gen a hei ci le ang dada ka mawtaw etpih. Ka mawtaw etpih in na liam lo ei sai va ci veng aw. Ta mia kei pei ta vang ci ta. Ei, nai vuanvuan teng tung di ta pei nai lo di ci. Nai vuanvuan teng tung lingleng di ei ta nga tan ka ci pen di le. A nga siang lungba pei ta vang ci. Ei ngawng koi God bless you cin. Kei zong God bless you ci kikoi in. Ka u ta gel ci maw va ei a. Tua ta kithumin thop suh maw ina. Halleluiah. Ka cihnopna bang hang a ei cih leh ute naute, i thungetna ten na mawhna lo in ah, i tuahsiat thei hangin i tuahsiatna pan Topan maipha ei piah theihna lamdang pen kei khatvei ni-a ka tuah thu tunin Topa mai in noteng mai teci hong pang ka hi hi. Bang hang a ei cih leh a taktak in pen tua na insurance in ei phisian piah 90 nganna leh insurance pawm ven i theisa hi a ei a. Pawm van in ah kum 3 tang cip pen ei tua mi credit back van bang lo e khat hi van in ah. Tua leh tua bang dana ka nua ngaihsutsut leh kei peh ahi ding mah ka nua ngaihsutsut leh, huei, Topa i hehpihna hi ka ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah bang ei cisah valong a hei cih leh i tuahsiatna nangawn ute naute a pha na hei piah thei valong hi a tam Pasian lamdandan. Hahsa i sanate pen a nuam ei na hei piah thei hi. Ute naute, ka teci panna a tui nading, a namtui nading, noteng za a ngai nading a Topan tua mi ei na tuahsah na hi khinkhian. Tu dong ciang thu khat ang kileh kia va ka cih leh Tu dong ciah siba siba a mana mang a mang hi dawh in. Ka mawtaw pen tem ka mai vom sam in pen ciapteh nop zaw ka ci lel a ia. Ciapteh nop zaw ka ci lel. A kang ka mawtaw a kang khat a mai them khat vom ei cianga. Ei tua na. Ei Sia Kap pano. U Khup Thang ei ci pawl ei ci va ci, Pu Khup Thang ei ci pawl ei ci va ci, ei mawtaw pen ama hi ei ci pen na gal man na tel ding khat va Topa ne ciaptehna ei gotpi hi ei ci khat pen lungdam ko ving. I Topa minthanna tang ta he. Tua zawh ciangin ah thumang ko vangin ah tua ciang bang ci leuleu ci nuasia sung teng ka ci ung na. Ka innkuan a matmat a mat kei innkuante khual vacation khual va zin ta un ah. Ang tut uh pen bang a hei ci le buak hun a tang hi maw a ve. Buak hun a tang tua vang tung li le duh. Ena ka tupa bang a lutang beh cian dawh. Wei no no innkuan a bang ci ta van uh ni uh ve ca. Kol lamang tun beh a pen hi le ka hiang va num koi ta van uh mi khual a zin le thau sang tung lungdam sang tung no teng a na sang tung bang suah mawh ding ca. Ina tua le amau teng zong na ko innkuan zong na ka sangka tegel beh uh suah ta. Ina, hiai hi ta sia i no teng bangbang hi le pe innkuan a, a ta zetna khat hiai bangbang i zong thu ngen vai e cina. Thu ka ngen uh leh Topa ina damna i pia kia hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Ute naute i nget bangbang ei pia nei Topa hi. I thungetna kibang si kha va, i tua thu kibang si kha va, a nam tuamtuam hi kha va. Ahi hangin Pasian in a nam tuamtuam thupha ma na na nei veve hi. Halleluiah. Tua Topa khatvei lungdam in khut bena tawh mual leuleu vai. Halleluiah. Halleluiah. Kum kipat a pan kum tawp tawh dong ei kem i Topa. Tami Merry Christmas te, tami i Gilgal pawlpi, pawlpi sung panin ah lungdam a ko theihna hun hampha ei tangsa, tua Topa minthanna tang ta hen. I lasah siam danpi le a tuam, i thugen siam danpi le a tuam, i lam siam dan a tuam, i ciantan ah i upa pa ang lam lih leh maw pen hi leh. Kha thei na vaw. Hui tungah leng a mah ka ci va liai maw ve. Pasian phat a ta ia ta i thaza lih leh maw pen hi leh. Ka lungdam dan ciang pasalte, i nupite tana i seng khawm aw i cianga no pasalte pawl bang zang nang din kia ong kul kha ding ia. Ang kul kha thei ding. Tuam ciang i nupite ang lam leuleu ding hi maw ve ia. Thadote lamawi lam banga kilam zawh di dan khat hi tua dan. Tuni ta pen Pasian sung gualnuam ngiat ding hi hang ute naute. Tuni na gualnuamna pen zing ciang la thei nawn lo ding hi teh. Thai ciang la thei nawn lo ding hi teh. Kum ang bei ding hi, kum kan kia lei thu tha la tha. Hun tha ni tha nuntakna tha tawh Topa maipha sui leuleu ding hi hang. Tua Topa minthanna tang ta hen. Thawngkhat lianin thangkai kual phei teng khat a taih a hilh in ah. Tai a hilh in tua le ta te aw zapu i piti dana i ti tai haw ka bawl dia a ci cianga. Na ti bawl le kung phu hi kuam. Amah cin. Na ti bawl kei le khala ti hi kuam. Amah cin. A keng khai sa kial tai piong puen hi kuam. A ci dan khat a. Tua dan khat a kei zong pen hi le thu hong gente ciang pang ding la khan sa lai di. Halleluiah. Halleluiah. Ei, lungdam ei. Ka tute khat sawl vang ka ci le ka tupa khat ang dingin, upa pa lai ka tupa la hinin. Tampet a kang sawl a, nei man diu hin a dang ciang sawl le lai man ang ta lo ding diu ciang a. Pulpit tungah ka thunei hausa ka sep ni hi. Siama Lun Bawi in, Siama Lun Bawi in, nang zong la sa ngai khat ang kici zaw, ei ci le ka lutang ta ci pi khat ang pha na. A sa thei lo lo pia ei sa sa hi maw tan Siama Lun Bawi zong Topan thupha ei pia pia ta hen. Khat veivei ming hi zia in, kha sung ta le, tahsa sung ta le, i lungneu thei a i, i lungkham thei a. Ahi hang tua i lungkhamna beh tawh om leh, bangci ding e, i tha zawm semsem ding hi inah. Yang Topa tungah kiko leh Topa in aman i lungkhamnate, i hahsatnate, i tuasiatnate, i lunglen i khuangaihnate, e hehnem thei Pasian ahina thu i a. A phuapa zong thei sing inah, a la YouTube sung khat a ka la khat i a. Ang sa vang inah. Ka tupa mah nei buaipih bembom in. Ma pen music tum a siamna khat vei ZCF ah Malaysia ah a beat tumin ka zang uh leh a nambat pi pen tatsah zo maw ve. Na se mama. Pah tat ngong. Puai tatte ciah tha lei vai lawm lung maw sua hi lian inah kilei pai. Kitumsah kia inah. Tu nang tumtum le pen hi leh a music tumte pen sokol ham a zo ham thei maw ve. Ngeu ta va zong tau thei na lai. Hona ka tupa, a ka tapa tua tuang bang ate. Ka deih thei, um sung kisem bangsa beh vaw. A music a, hi zaw a. A bass ang tum le kei la tua ci ding a tua lo ka ci tapi e. Ka phatna hi si. I pawlpi sung a kitum bangbang na zui thei maw ina. Music te pen Topa in thupha pia ta hen. I cia bang amau kisam lo hi napi in na tungkhol ta zawzen uh hi maw. Ina, ci za ina music te pen kifit mahmah uh hi. Topa in thupha i pia pia ta hen. Nidang ciang pulpit tung nga zo nawn kha si le ang huai ham vang e. Ei, na ngah khinkhian ua min dite. Phaituai hausa pan galkapte an a huanpia in, "Okada, thamen chini bilu le," a ci leh, "Mameh di bu," ci ia. Min nai si cina, kei zong man nai lo. Dah in kap in zum in guallel singte vul bang ka piak ciang, i na khut tawh kei nong tawm hi. A lauhuai thaltang zum le hiamte in kei hong nai hun ciang, na khut sungah nong humbit hi. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tuak hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telkhial in, kei hong telkhial ngai lo ka Topa, puk theihna linglak suanglak pan kiptakin kei nong len, bittakin nong kem. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tuak hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telkhial in, kei hong telkhial ngai lo ka Topa, puk theihna linglak suanglak pan kiptakin kei nong len, bittakin nong kem. Dah in kap in zum in guallel singte vul bang ka kiat ciang, i na khut tawh kei nong tawm hi. A lauhuai thaltang zum le hiamte in kei hong nai hun ciang, na khut sungah kei nong tawi hi. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tuak hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telkhial in, kei hong telkhial ngai lo ka Topa, puk theihna linglak suanglak pan kiptakin kei nong len, bittakin nong kem. I phat Topa minthanna tang ta hen. Kei a za tua za ci ta vai ei.